Nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i te ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Opération Tranquillité Voyage, faʻanahoraʻa teie a te ʻāua mūtoʻi a te hau i te tau o te moʻoroʻa hopeʻa matahiti. Rāveʻa te reira nō te pārururaʻa i te mau nohoraʻa ʻia reva anaʻe te mau fatu fare i te matahiti maʻiri aʻe nei, hau i te 300 tomo ʻeiāraʻa o tei tāpurahia. I te pae o te hīroʻa tumu, rau te mau faʻanahoraʻa i orahia e tātou i te roaraʻa o teie matahiti 2025, tē tāpaʻoraʻahia te 20 nō Novema e ʻaita pāti farāni, te faʻatoro parau a te fare vānaʻa haʻamaitaʻihia e te natirara, ʻaore ia te heiva taʻamotu faʻatupu faʻahouhia i muri mai e pae matahiti faʻataimeraʻa, pūʻohuraʻa o tā tātou e fānaʻo mai i roto i teie veʻa. E i te pae hopeʻa, hōmā, haere roa tātou i Manihi, inaha, 8 matahiti i muri mai i te haʻamouraʻahia i te rāhui, ʻua hoʻi mai te iʻa i roto i te tairoto, te tātihi, te mārava ānei, tītauhia rā i teie nei e ʻatuʻatu maitaʻi i teie faufaʻa moana. I te mau matahiti atoʻa, tē rave nei te ʻāua mūtoʻi nā te hau i tāna faʻanahoraʻa taʻa ʻē topahia te iʻoa Opération Tranquillité Voyage. Faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie haʻamauhia nō te tauturu e nō te pāruru atoʻa i te mau ʻutuāfare e reva ra i te ara, nā roto ia i te hiʻopoʻaraʻa, i te pārururaʻa i tō rātou nohoraʻa, ʻia ʻore hōʻē taʻata ʻia tomo nō te vāvāhi e nō te ʻeiā atoʻa i te mau tauihaʻa. Nicolas Pérez Tomato tei ʻāpeʻe roa atu i te pupu, hōʻē pupu o teie nei mau mūtoʻi, tumu parau rā te reira faʻaineinehia mai nō tātou e Heimanu Manutahi. ʻIa reva atu ʻoutou i te ara, tē vai nei teie tauturu nō roto mai i te ʻāua mūtoʻi nā te hau topahia te iʻoa Opération Tranquillité Voyage. Hōʻē faʻanahoraʻa tei haʻamauhia nō te tīaʻi e nō te hiʻopoʻa i tō ʻoutou fare ʻia ʻore ʻia tomo ʻeiāhia e te taʻata. Tē reva nei nā te ara, e tē faʻaruʻe nei tāna ʻutuāfare, e nehenehe ʻōna e haere mai iō mātou, e fāʻi i te tāpura te ʻapi, e i muri mai, e tere atu hoʻi mātou, e hiʻopoʻa i tōna fare. Te nohoraʻa iho ā te ʻapi parau, e tere teie mau mūtoʻi i roto i teie mau aroā, nō te hiʻopoʻa, e toru ā taime i te mahana hōʻē. Pour information, donc pour TV San Bravo, OTV effectué sur le secteur Tiperui, hein, au niveau E hiʻopoʻa maitaʻihia mai te mea tē vai noa ra te pōno, ʻaita ānei vetahi mau hiʻo e tūpararihia, nō te mea e mau fifi anaʻe teie e faʻaruruhia nei e rātou, ʻia tere i roto i te tahi mau aroā. Donc ça permet en fait de sécuriser, bah, la maison, savoir si E rāveʻa teie nō te ʻite mata roa mai te mea ʻua tomohia te fare, ʻua ʻimi ānei hōʻē taʻata i te tomo i roto, e te haruharuraʻa atoʻa mai te manaʻo o te mau taʻata e noho nei, nā pihaʻi iho mai te mea ʻua ʻite rātou hōʻē ʻohipa. E faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie, te mea noa e anihia ra, ʻia faʻaʻī i te hōʻē ʻapi parau e ʻia noho te taʻata i Papeʻete e i Pīraʻe. Mea ʻōhie roa te ʻohipa ʻia haere mai ʻoutou, ʻia haere mai hoʻi iō mātou, tē vai ra te ʻapi, ʻia fāʻi, e i muri mai, nehenehe ʻoutou e reva, nā mātou hoʻi e tīaʻi i tā ʻoutou fare. I te matahiti i maʻiri aʻe nei, i niʻa iā Papeʻete e ʻo Pīraʻe, hau i te 300 tomo ʻeiāraʻa tei tāpurahia. Maoti teie tauturu e topa riʻi ā te hau o vetahi mau ʻutuāfare o tē reva nei i te ara. I te pae o te oraraʻa tōtiare, ʻua tuʻu faʻahou te pupu pāruru fea rave ʻohipa, ʻoia hoʻi ʻo USAC CGT, i te hōʻē parau ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa, i te piha ʻohipa o te tiaʻau ra i te parau o te mau rereraʻa manureva a te hau nui. Fifi hoʻi teie o te tāmau noa ra mai te ʻāvaʻe Novema ra. Tē ani nei te feiā hiʻopoʻa i te rereraʻa e te tauraʻa manureva e ʻia haʻapūaihia te rāveʻa i te pae ʻau o te mau rave ʻohipa. I te reo o te tiʻaʻau pupu, ʻaita e navaʻi ra te taʻata hiʻopoʻa manureva e ʻia ʻohu maitaʻi te tereraʻa ʻohipa. Mai te peu eʻita te mau tauʻaraʻa parau e manuia, e tupu ia te faʻaearaʻa ʻohipa i te mahana mātāmua nō Tenuare 2026. Nō teie taime, ʻaita e tōpūpūraʻa i tupu i niʻa i te mau rereraʻa manureva, mai te haʻamataraʻa o teie nei fifi tōtiare i te ʻāvaʻe Novema ra. Te Te tahi atoʻa parau nā tātou, teie ʻati pohe i tupu i Moʻorea i teie mahana. Hōʻē vahine, e 40 tiʻahapa matahiti, ʻua tei ʻitehia i te tino pohe i teie ia avatea nei, i roto i te tairoto nō Haʻapiti. E au ra ē, e horo pātete paha ʻoia nō te hōʻē pahi utaraʻa rātere, ʻo tei tīpaena i ʻAimehonui, hōʻē tītorotororaʻa ʻo tē ravehia ra nō te haʻapāpū i te iʻoa o teie nei vahine. Huma, mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i teie pō, e hoʻi mai tātou i niʻa i te tumu parau rarahi, te mau tumu parau rarahi, tei tupu i te roaraʻa nō te matahiti 2025, i te pae iho ā ra nō te hiroʻa tumu. Te parau nō Matariʻi Niʻa, haere roa i niʻa i te faʻatoro parau natirara a te fare vānaʻa, tumu parau teie e faʻaineinehia mai e Heimanu Manutahi, ʻa hiʻo mai. Nō te taime mātāmua, ʻua faʻatupuhia te ʻōroʻa Matariʻi i niʻa i te fenua nei, tei tāpaʻo roa hia ei tāpati farāni. Tei mono i te taiʻo nō te 29 nō tiunu, ʻoia te ʻōroʻa nō te autonomie. ʻŌroʻa tei ravehia i niʻa i te hōʻē roaraʻa e hōʻē hepetoma, e te faʻatereraʻa fenua, 1700 taʻata tei hīmene e tei hura i roto i te ʻoire pū nō Papeʻete, nō te fāriʻi i teie puʻe tau ʻauhune, tei ʻōpanihia i Tautira. Te vāhi faʻahiahia, ʻua ʻitehia te mata ʻoaʻoa e te here o te taʻata i niʻa i tōna hiroʻa tumu. ʻĀvarihia i te 29 nō tiunu 2022, Marama Nui te Rā e Terā Nui Marama, ʻoia te vaʻa tei tarehia i Taputapuātea, utahia mai mai Raʻiātea i Tahiti nei nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa nō te autonomie. ʻUa vai noa teie vaʻa i Tūmarama, tātarahia atu ai, vai noa atu ai i raro aʻe i teie fare ʻie. Hōʻē matahiti i muri mai, tē ui ra te pae iti i te pae rahi i te ananahi o teie vaʻa, i te reo o te hau fenua, ei tāpura faufaʻa nō te tātaʻi i teie vaʻa, mai te ʻāvaʻe tetepa i maʻiri tō Marama Nui te Rā e Terā Nui Marama, vai noa ra i Fareʻute. ʻUa fāriʻi te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro i te taurua Biennale, fārereiraʻa teie e nati nei i te mau tuatoru atoʻa nō Pātitifa, te fā, te faʻanahoraʻa i te hōʻē arataʻiraʻa ʻāmui nō niʻa i te reo, te haʻafaufaʻaraʻa iāna nā roto i te mau rāveʻa atoʻa, mai tei ravehia e te mau piahi nō te ʻāmaʻa reo, te faʻanahoraʻa i te māʻa, mai te iʻa, te pāhua, te keukeu, e rau noa atu ā mau māʻa nō te fata i te ahi māʻa. Aujourd'hui, nous avons des contacts en France, en Belgique, au Japon. E rave rahi feiā e faʻaʻohipa ra i te faʻatoro parau natirara a te fare vānaʻa nō te huri i te hōʻē taʻo reo farāni ei reo Tahiti. I teie mahana ʻua faʻananea atu ā te fare vānaʻa i tāna mau rāveʻa nō te tuʻutuʻu i te reo, ei hiʻoraʻa te tātararaʻa i te parau o te hōʻē taʻo, e mea nāhea tō te mau vānaʻa paturaʻa e hāmaniraʻa i te hōʻē taʻo, e ʻua tae roa i te tuʻu atoʻa i te reo ʻia ʻite te taʻatoʻaraʻa i tōna faʻaʻohiparaʻa. Tere mātāmua. Nō te heiva taureʻa 2025, teie Mako Tevane! Te tuarua nō Mako Tevane tei haru i te tiʻaraʻa mātāmua nō teie heiva taureʻa 2025. E maha taime i te mauraʻa i te tiʻaraʻa piti, e teie te pitiraʻa o te taime nō te tiʻaraʻa mātāmua. E paere tei haruhia mai, te tamaroa ʻori roa aʻe, tere piti nō te ʻaparima ʻāmui e te ʻōrero. Ka tomo mai. Hau atu ā, ʻua ʻitehia te ʻaravihi o te mau piahi nō te tuarua nō Rikitea, tei mau i te tiʻaraʻa piti. Le prix Madeleine Mau'a est attribué au groupe Tevaitai. Tevaitai, tei haru i te tere mātāmua Madeleine Mau'a nō te tuhaʻa hura tau, tāna tumu parau te manu tūoro nō nā Tevaevaʻau, pāpaʻihia e Valérie Goberet. Le prix Gilles Hollande est attribué à Te Taʻimanarau. ʻĀreʻa rā nō te tuhaʻa hura avatau, ʻua mau te tiʻaraʻa mātāmua i te pupu Te Taʻimanarau nō te fenua Moʻorea, arataʻihia e Laetitia Sclabas. Ceux qui ne font pas partie de la délégation, s'il vous plaît. I muri aʻe e pae matahiti faʻataimeraʻa, ʻua faʻatupu atoʻa tō Raromataʻi i tāna heiva taʻamotu. ʻUa hīmene e ʻua hura te mau pupu nō nā motu e rima, 1050 feiā tei ruru i Raʻiātea, nō te matahiti 2027, nā tō Huahine e fāriʻi i te heiva tō Raromataʻi. Mea horo tātou i te parau nō te hīroʻa tumu i te pae o te nuʻu faʻehau, tē vai nei te mau ʻōroʻa e faʻahanahanahia i te mau matahiti atoʻa, mai te haʻamanaʻoraʻa nō Bazei, nō te nuʻu moana, te tamaʻi nō Cameron, nō te nuʻu taupoʻo ʻuoʻuo, e teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti, nō rātou iho ā rā tei ātea i te ʻutuāfare, teie mai te mau tātararaʻa Mataihuraʻi Sam Teinaʻore. Teie hōʻē ʻutuāfare ʻāpī tā ʻoe i tītau ē, e tomo atoʻa ʻoe i roto. Te auraʻa, e tītau atoʻahia i roto i te hōʻēraʻa, e i te turu pāpūraʻa te tahi i te tahi. Matahiti 1831 te haʻamouraʻahia te nuʻu a te mau taupoʻo ʻuoʻuo. Tei te hepu nei te nuʻu farāni te mau faʻehau nō te mau fenua ʻē, nō te aro nōna. E nō te mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti nei, nō rātou tei ātea i te ʻutuāfare tei ʻō nei i te faʻahanahanaraʻa. E mau taʻata teie nō roto mai te mau fenua atoʻa tei haere mai i roto i teie nei nuʻu, e ʻia tae ana i taua taime ra, tōna tano ra e hoʻi taʻata tātaʻitahi i roto i tōna ʻutuāfare nō te faʻahanahana teie nei ʻōroʻa, i ʻō nei i roto i tā mātou nei, e nō teie nei mau taureʻareʻa nō terā mau fenua ʻē, nō te mau fenua ʻē, e tātou rā, i te pae rātou nei e hoʻi. Teie nei, e aha terā mea, e aha te manaʻo, e aha te mea i manaʻohia nō rātou, terā e faʻatupuraʻa ia te ʻōroʻa i roto i te ʻāua, roto i tā mātou nei ʻāua. Te nuʻu taupoʻo ʻuoʻuo ʻutuāfare fāriʻi e te mau taureʻareʻa nō te ara mai. E teie fātene tā rātou i faʻaineine na, nō te honoraʻa ia i teie nuʻu. I niʻa i te parau i te mau hōhoʻa nō rātou e te nūnaʻa. Matahiti faufaʻa atoʻa rā nō teie nuʻu, nāna i patu mai nei te mau tahua tauraʻa manureva, te uāhu hoʻi, ʻia nahonaho nō te mau tāmatamataraʻa paura ʻātōmī i ravehia ana. Homa, tē riro tātou i teie nei i te motu nō Manihi, i muri mai e vaʻu matahiti i te haʻamouraʻahia i te rāhui, ʻua ʻaere te iʻa e mea rarahi atoʻa, ʻoaʻoa rahi tō te huiraʻatira i te oraora faʻahou ra te tairoto, hau roa atu e ʻimiraʻa faufaʻa pāpū teie nō rātou, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato. ʻUa riro te rāhui ei rāveʻa pāpū nō te faʻaʻāpī faʻahou te pātere o te moana. ʻŌpani ʻetaʻetahia te tautai i te tahi mau vāhi faʻataʻa maitaʻihia. ʻIa taimehia nō te mau iʻa e rahi faʻahou e nō te ʻāʻau e ʻāpī faʻahou. I Manihi, ʻua haʻamauhia te reira ʻa vaʻu matahiti i teie nei. ʻUa ʻī faʻahou te ʻāʻau i te mau ʻū o te mau iʻa. Hou te rāhui, ʻaita faʻahou e iʻa, tītauhia mātou e tere ātea nō te tā iʻa i teie mahana, ʻua hoʻi mai te mau iʻa, mea rarahi maitaʻi i roto i te ava, e nā niʻa i te ʻāʻau. Nō te feiā tautai, ʻua riro atoʻa teie peu tumu māʻohi ei rāveʻa ʻeiaha noa nō te pārururaʻa i te pātere, ʻua riro atoʻa rā ei rāveʻa nō te faʻahotu o te faufaʻa. Tē hoʻo nei mātou tā mātou iʻa i Tahiti, ʻimi i te ora, e nehenehe e faʻaʻī e toru e pūtē i te hepetoma, haere roa 15,000 farāne hōʻē pūtē, tei te huru. Nā te ʻoire i terā rā tau i manuia mai nei teie ʻōpuaraʻa, e te tuʻutuʻu ʻore ra o te huiraʻatira. Ça a tellement été dur. ʻUa fifihia mātou hou ʻa haʻamauhia ai te rāhui. ʻUa pātoʻi mātou i te mau taʻata e ʻāua paru tā rātou. I teie mahana, ʻua hoʻi mai te tātihi, te mārava, ʻoaʻoa i te rahi tō te huiraʻatira. ʻAuaʻe teie rāhui i oraora faʻahou mai te tairoto, e ʻua hoʻi atoʻa mai te mau maʻo. E ʻere te maʻo i te mea taehae, nā rātou e tāmā te tairoto, nā rātou atoʻa faʻaʻite te maitaʻi mai ra te moana. Nō te tāvana John Drollet, e tiʻa ʻia faʻaineine te ananahi mā te haʻapāpū maitaʻi i te taime rāhui ʻaore rā ʻaita. ʻUa hoʻi faʻahou mai te iʻa, terā rā, ʻiritihia te rāhui, ʻia nehenehe te feiā tautai e haere e tautai nō te hoʻo i tā rātou iʻa, muri mai, ʻōpani faʻahouhia te rāhui, nō te faʻaʻaere faʻahou i te iʻa. Nōʻu mea iho ā ʻia tāpeʻa noa hia teie rāhui, nō tā tātou iho ā mau tamariʻi ananahi. I Manihi, ʻua riro te rāhui e ʻere noa ei peu tumu māʻohi. ʻUa riro rā ei tāpaʻo pāpū nō te huiraʻatira, nō te faʻaʻite i tō rātou hiaʻai e pāruru i te moana a Hiva. Nō te hōroʻa atoʻa teie ʻite i roto i te rima o te uʻi ʻāpī, nō tō rātou iho ananahi. Terā, e hou tātou ā taʻa ʻē roa atu e teie faʻaararaʻa a te puhi ʻōpuaraʻa Reva. I te tāperaʻa mahana nei, ʻua tuʻuhia te mau fenua nō Raro Mataʻi e nō Niʻa Mataʻi mā i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻū reʻareʻa nō te ua pūai e te vero uira. Nā reira atoʻa te mau fenua nō te pae Apatoʻerau, nō Tuhaʻa Pae mā, nō reira hōmā e tātou ia e poroʻiraʻa, e ʻia vai ra noa tātou i teie ʻāruʻi. Hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa mā te Meiti, te veʻa reo farāni, rautihia mai e Mika Delattre. Fārerei faʻahou ā tātou ananahi ā pō, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.